Маке Қазақстанда номер 1 парфюм сататын жігіт келе жатыр. Бағанағын сұрайықшы. Ассалаумалейкум. Алейкум ассалам. Ассалаумалейкум. Қойсыз. Анвар, сен парфюммен айналысасың ғой? Иә. 5 миллиграммдық парфюм бар ғой. Қанша уақытқа жетеді? Енді маке сіздің ол сепкеніңізге байланысты ғой. Сепкеніңе байланысты дейсің ба? Онда қанша рет шашылады ма? 5 миллиграммдық спрей ма? Иә, 5 миллиграммдық спрей. Қанша рет шашылады? Ол сұрақ маған да қызық. Көрейік та маке. Давай. Бисмилла. Мына 5 миллиграммдық флакон. Көрейік. Ішінде Луи Витон. Иә, тола. Луи Витон Амбре Намат деген қымбат іс. Сеп көрейік. Жүз жетке жетті мәге, ішінде аз ғантай тағы бар сияқты. Екі үш рет себет не? Мына. Жүз. Конкретно жүзге. Жүз. Аздар жоқ. Бағана айтып отыр едік қой, жүзге жетеді екен ғой. Иә. Сіз егер күнде мәге үш реттен себетін болсаңыз, бұл сізге получается бір айға жетеді да. Ресмиде қаламыз. Сұрақтарыңызға жауап алдыңыздар ма? Иә. Алдық. Инстаграмда Анвар парфюм тапсырып берсеңіздер. Доставка қалай сендерде? Жеткізіп бересіңдер ме барлық жерге? Мәке, жеткізу бізде бүкіл қалаларға және басқа мемлекеттерге де жібереміз. Керемет. Тапсырыс беріңіздер.